Kidam tang matijong ni pai inkora troxiar ni sangti hidialong kido Students and Youth for Justice Bokajan District Committee sai hemalong Ingdeng krehini SYJ aMahang kethek ni talon pon bangso ke talon ponahut jaika mateng pen ada por pai kepra chitim malom pen SYJ mate Student and Youth for Justice alama sitame ingthur ponlo lapen analo por pai hini ra chitim malom pen SYJ asong aMahang pipotsi pathek nang kokma na pen SYJ kirang jilangar ni kosonsi kipang tang thujima bangso puthak chingki chithan pon bangso Ingdeng krehini SYJ aMahang kethekani alu hiaman pen kache tongdun SYJ bidisar amlong ingti SYJ CEC kongchun bang roki tokbi anparta GB SGB lapen rat sai claim abangphu bangfiatum sitame chetongdun pen me RD pidunno Sitame uthot autonomous tera puthak kachisong rap peje phansi pini SYJ ta chisik ponlo lapen kecheng pe la so SYJ kecheng pe niliphan nang chitong ban arku ban niliphan ta nang cherab no jene niliphan pini advisor alangli hanwa sonia taropi lapen SYJ kisung ki boiling nitum chelang pet pesi kam claim ponlo lapen kewangjar ni autonomous te tumlong nota long lelang uthot ning ke thedo youth student tum dance performance autonomous tera moment ing thur ponji parat tum student tum puthot autonomous tera puthak kachisong phan wang thuji nitum wang thurte chisong thur pon pen labang so kachisong highway jil ba autonomous te long weg ji puning ke thepen la so song pinian ta dum otti pen chisong pon momblang puthot rat ame judet pen risoi jang tum pen kilun ke kan pen danglo ke pathu hai hui pen ningarong chipisi me mesen me at pen pachun pon tikuk det ma kachari na tu ko velam chisan paprang pe kathe alang na tu kachari no te kitotha same ko mo bang khai tu ke laso pasi kachari na tu ani hang pen sari tu pami pasi lahai ka dogu ve kelang chari phansi kasalo alang tu paprang kon bom lo lapen kachisong na tu same bang khai tu ke ani si pen si ke do pasi paprang dun bom lo lapen komar joine si Karbiya ke kachisong na tu same ning si pen dode ajok si Bokajan penanantirang karbing long live